Patturu turu bekkunore sije nuo bojor, ecche nuo bojoror Buddho pujo dedon ama pune sidu mondirot, ami mondirot jer ekkene. Ami ekke mondirbo lummei, songrannon bekkune. Aja gorong bekkune nuo bojorot bekkun suge santiye hadi jeba. Te more bor magi do, muiyo suge santiye goda bojorbo hadi parong. Ibe ole Utpola di, Buddhist area, bohut senior student. Ami ekkene Buddho pujo arambo guribatte jebong. Ekkene iyot tenga tullon, tenga puji tullon. Te arambo guribong lare gurinei, bekkun tenga di purele. Ripon do tenga tuler, te ekkene arambo guribonge lare gurinei Buddho pujo. Bhante dagittun dol dol hoda sunibong, gom gom hoda sunibong mui bujibong. Bhanter ashirbad lobong jani suge. Ami hakka thana najibo, obo de, gura, gura, gura. Nice, nice. Eh, do gudatte. Na, na. Mo life-ot mui nuo najong. Ibe iye, last time mane, master degree course guri aro nigile hatte. Te siyo tinjo de. Egan jone te mane de. Attani ekka lara na, homar bo. Exact Assamese mile. Dolol, dolol. Oh. Obakke nachcho ali bo, nachi nachi udai de. Mori deba de na jano je. Yole se na jani. Yole no aro. Iye, yole ke na iye. Jai. To ka ka angul dia angul. Ka ka mo na jani. Oi, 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 mile mile na jana. De na jo. Mile na jo. It's my life, it's now or never, but I ain't gonna live forever. Hudu dekkong jani idot no de, hudu te maro mun hoi no pare. Pottom dega dhari nile mona, tore to mujungot pebare sang. Halik sobono dejot mujungot done, tore sebar ajai monot monot. Ei vlog-ko baneyonge olode just ekkan memory ragebatte, hi hoide Biju memory ragebatte. Te hi hoide tumi gom pele mo video bo like, share, comment and subscribe guri do hamakkai gurinei. Te video bo gom pele tumi last e end tok puro song seyo. Thank you, patturu turu bekkunore, suge thakko.